Yn y fideo hwn, rydyn ni'n mynd i ddangos i chi sut i ddal pêl, beth i edrych amdano a sut i'w gwneud hi'n haws neu'n anoddach. Gan gadw'ch llygad ar y bêl, symudwch eich corff fel ei fod yn unol â'r bêl. Breichiau a'r dwylo allan tuag at y bêl, gan deini bysedd a dwylo fel cwpan i ddal y bêl. Ceiwch eich dwylo a'ch bysedd o amgylch y bêl. Efallai y byddwch chi'n gweld rhywun yn defnyddio'i frest i ddal y bêl. Sicrhau bod ei breichiau a'i dwylo allan tuag at y bêl. Os yw rhywun yn chael hi rhy hawdd, gallan rhedeg i ddal y bêl yn hytrach na sefyll yn ei hunfan. Os yw rhywun yn ei chael hi rhy anodd, gallen daflu atynt ei hunan neu ddefnyddio pêl fwy. A allwch chi feddwl am ffyrdd eraill i'w gwneud hi'n haws neu'n anoddach? Beth am ymweld â'n Facebook, Twitter a'n gwefan i gael mwy o syniadau.